Azul fell-awen, leḥbab i ɣ-d-ittwalin si yal tamnaḍt n ddunit, si Tefriqt Ugafa, si Lezzayer, si tmurt n Leqbayel. I tikkelt nniḍen nusa-d i wakken a wen-d-nesɛeddi kra n cchadat seg ilmeẓyen i d-yusan seg waṭas n tmura n ddunit, i ɣ-d-iḥekkun amek Lmasiḥ ibeddel tudert-nsen. Ass-agi nesɛa yiwet n tlemẓit i d-yusan si tmurt n Taiwan, dɣa Samir, tessneḍ waqila tamurt-agi n Taiwan? Ya, tamurt-agi n Taiwan d tamurt i d-izgan si l'Asie. Tamurt-agi d tigzirt kan akka tamecṭuḥt i yellan seddaw n Ccinwa akk si tama n unẓul, le sud, n Japon. Akk diɣen si lǧiha ufella n Philippines i tella tegzirt-agi. Tigzirt-agi d tigzirt tamecṭuḥt, tesɛa s teɣzi, tesɛa waḥed 400 kilomètres s teɣzi. S tehrew tesɛa waḥed 150 kilomètres. Xas akken mecṭuḥet, tesɛa 23 millions n yemdanen, d tigzirt tamecṭuḥt. 23 milyun. Ya, 23 milyun n yemdanen i sɛan. Aṭas quand même, hein? Aṭas. Akken d-tenna Belle, taqcict-agi f ad nehḍer, isem-is Belle i s-qqaren. Tenna-d imdanen dinna ttidiren kan akk les bâtiments annect-ilaten, yuɛer i wakken ad tafeḍ yiwen bac ad tesɛuḍ axxam dinna, kiyyi weḥd-k kan, laqen-ak aṭas n yidrimen, ilaq ad tiliḍ d amdan yesɛan aṭas. Donc, Taiwan-agi tusa-d seg dis tmura l'Asie, c'est ça? Si l'Asie i tella, d tigzirt akken i d-nniɣ, s wadda n Ccinwa i tella. Ula d idles-nsen iqerreb-d aṭas ar Ccinwa. Ula d nutni di Ccinwa, di Ccinwa. Ttekkin waqila ɣer tmurt n Ccinwa waqila. Ttekkin, neɣ xaṭi? D tamurt weḥd-s, mi Ccinwa tenna-yas tura ilaq ad tekkiḍ yid-neɣ. Mi nutni aṭas i Taiwan, aṭas n yemdanen. Dɣa awal-agi n Taiwan yettwassen aṭas i tmurt n Leqbayel, ma kini n Taiwan. Aya, Taiwan. Bla ma nekcem di les détails, meɛna yettwassen, ya. Ya, akken yiwen akkagi n Taiwan, ẓid Leqbayel, akken dɣa akkagi lḥaǧa. Ur tettaṭṭaf ara, ur tettaṭṭaf ara, leḥwayeǧ électroniques ur tettaṭṭaf ara, qqaren Taiwan. Xaṭer neẓra i txeddem la qualité, mi tura beddun xeddmen la qualité yelhan, teddun ar zdat. Am zik-nni, Japon, asmi d-tebda txeddem-d akkagi aṭas les produits. Imarikan qqaren-as wigi les produits-agi n Japan, d Japan kan, ula ttaṭṭafen ara, cwiya kan. Imi tura twalaḍ Japan xeddmen-d ayen i d-xeddmen, la qualité. Yeǧhed, mačči d kra. Ya, d ayen i yezmer. Dɣa, ma nesla-d i weltma-tneɣ-agi, isem-is Belle, 26 iseggasen di leɛmer-is. Tebɣa ad ɣ-d-tawi cchada-ines ɣef wayen tɛac, ɣef wayen i s-d-iḍran, axaṭer am wid i ken-nwala uqbel, am ilmeẓyen i ken-nwala d-yusan si tmura n ddunit nniḍen, dɣa ma tebɣiḍ, nezmer ad nɛeddi kan ad nwali, ya, ad nwali tanagit, le témoignage-agi n Belle, akken kra ad nuɣal ad nesqerdec ayen ara ɣ-d-tini. Isem-iw Belle, kkiɣ-d si tmurt n Taiwan. Sɛiɣ 26 n sna. Tamurt-iw d tagzirt akken d tamecṭuḥt, ameɛna nesɛa 23 n imelyan imezdaɣ. U nekkini kkiɣ-d si la capitale Taipei. Ayen yeɛnan tamurt n Taiwan, ayen akk f acu nettɛici d lmakla. Nḥemmel mliḥ ad nečč. Nettemcabi mliḥ ar la Chine. Lɣaci-nsen daɣen kifkif, ḥemmlen mliḥ ad ččen. Baba ikka-d si twacult tameqqrant, yesɛa 12 n tsetmatin akked watmaten. U yemma daɣen tekka-d si twacult tameqqrant, tesɛa tmanya n tsetmatin d watmaten. Tawacult-iw i d-ikkan s baba akked yemma tmeqqer mliḥ, ameɛna nekki tawacult-iw tmecṭuḥ. Sɛiɣ gma akken d amecṭuḥ, ultma daɣen akken d tamecṭuḥt, akked baba akked yemma. D ayagi. Akken teẓram, leqraya i tmurt-nneɣ tesɛa mliḥ azal. Kifkif ula di la Chine, i tmurt n Ṣṣin, leqraya tesɛa mliḥ azal. Kkreɣ-d, ttruḥuɣ ɣer lakul, qqareɣ 7 n ṣṣbeḥ alamma d 5 n tmeddit. Ma d-uɣaleɣ s axxam, ad ččeɣ imensi, ad nuɣal daɣen ad nɣer. Neqqar ɣef 6:30 armi d 10 n tmeddit. Ddunit-iw kamel truḥ i leqraya. Asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, cfiɣ-d nesɛa aṭas n les temples i ɣ-d-iḍewren i taddart-nneɣ. Ameɛna tella yiwet akken n tmezgida akken d tamecṭuḥt. Yemma tekker-d d tamasiḥit, ameɛna baba yettamen ara. Ameɛna xas baba ur yumin ara s Lmasiḥ, Cfiɣ yemma tella tettawi-yaneɣ ɣer tmezgida-nni tamecṭuḥt, i tlata yid-neɣ. Nekkini, gma akked weltma akked yemma nella nettruḥ ɣer tmezgida. Nekker-d di tmezgida. Zemreɣ ad d-iniɣ nekkini kkreɣ-d d tamasiḥit. Ameɛna asmi akken lliɣ ttruḥuɣ ɣer tmezgida akked yemma, sliɣ aṭas n teqsiḍin ɣef Lmasiḥ, ɣef Ṛebbi, sliɣ aṭas n lecɣal ɣef wawal n Ṛebbi. Ameɛna di leɛmir i d-ɛaceɣ, lḥaǧa i yi-sqerben ar ɣur-s, i leɛmir sɛiɣ lɛalaqa yid-s. Ur t-ssineɣ ara s timad-iw, ur t-id-mmugreɣ ara. Ameɛna yiwet n tikkelt, asmi bdiɣ ttruḥuɣ ɣer uɣerbaz, u aɣerbaz-agi d aɣerbaz amasiḥi, u llan imasiḥiyen d tmasiḥiyin ttemlilin wway gar-asen. Nekkini d yiwet deg-sen. Nella neqqar awal n Sidi Ṛebbi lwaḥid, nella nettẓalla lwaḥid, nella nleɛɛeb lwaḥid, nella nettɛici-d am twacult. Nella nmiḥmal wway gar-aneɣ, u nella wa ittɛawan wa. Di lweqt-nni kan i lliɣ ssneɣ Lmasiḥ, axaṭer uqbel ɣileɣ ssneɣ-t, ameɛna xaṭi, lliɣ ttruḥuɣ ɣer tmezgida asmi mecṭuḥeɣ, ameɛna i leɛmir i t-fhimeɣ. Armi d asmi i lliɣ ttẓallaɣ akked tmasiḥiyin-agi d imasiḥiyen-agi yellan deg uɣerbaz, i lliɣ bdiɣ ttissineɣ Ṛebbi. Uɣaleɣ ṭṭfeɣ leqrar, nniɣ-as tura ad uɣaleɣ d tamasiḥit n ṣṣeḥ. Uɣaleɣ bdiɣ qqareɣ ɣef Lmasiḥ, ɣef Sidna Ɛisa. Uɣaleɣ qqareɣ mliḥ, bɣiɣ ad fehmeɣ, bɣiɣ ad issineɣ ayɣer i d-yusa seg igenwan ar lqaɛa, ayɣer yemmut fell-aneɣ. Bɣiɣ kan ad uɣaleɣ akka ciṭuḥ ar deffir, asmi sɛiɣ 15 n sna di leɛmer-iw, baba yemmut, u di lweqt-nni iwɛer-iyi mliḥ. Qqareɣ-as i Ṛebbi, ayɣer yeɛni i yi-tewwiḍ baba? Ayɣer yeɛni i yi-tekkseḍ baba? Ɛetbeɣ mliḥ, iqerḥ-iyi mliḥ imi ur sɛiɣ ara baba. Uɣaleɣ lweqt-nni ttuɣ belli Ṛebbi izmer ad yuɣal d baba. Asmi qqareɣ deg uɣerbaz-agi, dinna i d-ufiɣ belli Ṛebbi d baba. U iḥemmel-iyi mliḥ mliḥ. U si syenna i ttwaliɣ Ṛebbi am baba. Mačči d baba ara waliɣ akka ata zdat-iw mkul ass. Ameɛna ẓriɣ deg igenwan yella uxellaq. Axellaq-agi d baba. Iceggeɛ-d mmi-s, yemmut ɣef ddnubat-iw. Akken i wen-d-nniɣ, bɣiɣ mliḥ ad uɣaleɣ d tamasiḥit lɛali. Si syenna, ṭṭfeɣ leqrar, nniɣ-as a Ṛebbi, bɣiɣ ad qedceɣ fell-ak. U bɣiɣ mliḥ ad kecmeɣ ɣer l'école biblique akken ad ɣreɣ mliḥ ɣef Ṛebbi. Ameɛna ayen ur d-yeḍri ara, ad kemmleɣ di teqsiṭ-iw. Mlaleɣ-d yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi i d-yusan si Marikan, yella iqeddec ɣef ugdud n la Chine. Yuɣal yeɛreḍ-iyi-d, yenna-yi-d tzemreḍ ad d-truḥeḍ ar dinna ɣur-neɣ, ad teqqimeḍ deg yid-neɣ, u ad kem-nɛiwen mliḥ di leqraya n wawal n Sidi Ṛebbi. Uɣaleɣ qebleɣ ad ruḥeɣ, ruḥeɣ, qqimeɣ aseggas yid-sen, aqeddac-agi d tmeṭṭut-is sɣaren-iyi mliḥ mliḥ ɣef wawal n Sidi Ṛebbi. U daɣen, issken-iyi-d leḥmala ubabat. Ar ɣur-i yuɣal am baba. Ar tura mazal ittceggiɛ-iyi-d tibratin am netta am tmeṭṭut-is. Qqaren-iyi-d acḥal i yi-ḥemmlen. U s uqeddac-agi, Ṛebbi yessken-iyi-d leḥmala-ines. U yesskan-iyi-d, iqqar-iyi-d, ur kem-ttaǧǧaɣ ara. U s uqeddac-agi, fehmeɣ Ṛebbi i yi-ttaǧǧa ara, ad yili yid-i mkul ass. U ẓriɣ sɛiɣ mliḥ lqima zdat n wallen n Sidi Ṛebbi. Iceggeɛ-d mmi-s awḥid yemmut fell-i. Sɛiɣ azal d ameqqran ar Sidi Ṛebbi. Nekkini d la princesse-ines. A wen-d-iniɣ, ma tebɣam ad truḥem ar tmurt n Taiwan, ruḥet ar yiwen umkan umi qqaren Ssuq n tmeddit, anda nefteḥ 6 n ṣṣbeḥ arma d 2 n ṣṣbeḥ. U znuzuyen lmakla tẓid mliḥ mliḥ. Ilaq ad truḥeḍ ar umkan-nni. Akken d-nesla, Belle tekker-d si Taiwan, seg yidles anda aṭas n yimdanen i yellan d les bouddhistes, d ddin nniḍen i sɛan, ttamnen ɣef yillu nniḍen. Dɣa Buddha-agi, tesɛiḍ akka tikti d acu-t? Sɛiɣ ara, ssneɣ akka, sliɣ akka ciṭuḥ fell-as, mi sɛiɣ ara tikti anda i zemreɣ ad k-d-iniɣ amek tella s tidet. Bɣiɣ kan ad tt-id-sxerḍeɣ kan akka si tiliẓri. Neẓra-tt d ddin aṭas di tmura-agi n l'Asie, aṭas i t-itebɛen. Ya, tesɛiḍ Ccinwa, diɣen tesɛiḍ deg winnat, Ihendiyen, i Lhend yella. La akk tesɛiḍ Tibet. Yella yiwen d amusnaw ameqqran n bouddhiste, qqaren-as Dalai Lama. Dalai Lama diɣen netta d amusnaw ameqqran, yura aṭas n yedlisen ɣef wayagi. Bdiɣ akken kra qqareɣ akka ciṭuḥ fell-as, ɣef ddin-agi-ni. Mais sɛiɣ akka ciṭuḥ akka tiktiwin, mi bɣiɣ ad tent-id-ferqeɣ akka i tiliviẓri, axaṭer ilaq ad ẓreɣ cwiṭ, ilaq ad ssuriɣ, mačči d asxerweḍ kan ad tt-id-sxerwḍeɣ. Meɛna nekkni d acu ɣur nger tamawt, d ayen i d-yenna Lmasiḥ, axaṭer d tagi kan i d tidet. Yenna-yak Lmasiḥ, nekkini d abrid, d tidet, d tudert. Ayen nniḍen, kra n wayen yellan nniḍen, ur yesɛi ara lsas, ur yebni ara ɣef tidet. Safi, nekkni nebɣa ad nwali weltma-tneɣ Bel d acu ɣ-d-tenna ɣef twacult-is, anda tekker-d di tmurt-is, anda ttaken aṭas lqima i l'éducation, amek ad d-nini akken s teqbaylit? Asinnen. Asinnen, safi, ttaken aṭas lqima i wannect-agi. Ameɛna d acu i s-d-yeḍran i Bel? Ya, Bel, akken d-tenniḍ, Icinwayen ttaken aṭas i yinat, azal ameqqran i usinnen. La akk truḥ teɣra seg yiwet n tesdawit anda i texdem des études bibliques, teɣra awal Ṛebbi, awal n Yillu, teɣra adlis-il, la Bible. Tenna-k ihi dinna, imi i teqqar akken-ik, d ilmeẓyen akked telmeẓyin nniḍen, lemden ɣef wawal n Yillu. Dinna i tḥulfa tettwaḥmal, dinna i tḥulfa tettwaqbal, qeblen-tt. Dinna aṭas n yimdukal i d-tekkes dinna. La akk tesɛedda lweqt igerrzen aṭas. Dinna i iqeddec Yillu seg tudert-ines, tudert-ines, iwakken ad teqreb ɣur-s, iwakken ad t-tissin. Xas akken-ik yemma-s tella yakan d tamasiḥit, baba-s i yella ar d amasiḥi. Yemma-s d tamasiḥit, tettawi-tt ar ligliz. Meɛna werǧin tjerreb neɣ teẓra Illu i yellan d baba-tneɣ, Illu yezmer ad yili d baba-s. Xaṭer nettat baba-s asmi tesɛa 15 sna, neɣ 15 iseggasen si leɛmer-is i yemmut. Dɣa tcedha baba-s, tebɣa win ad tt-iḥemmlen, leḥmala-nni n baba-s i s-yefka baba-s. Dinna i d-tufa Illu yezmer ad tt-iḥemmel, Illu d baba-ines. Dɣa ma nwala weltma-tneɣ Bel, tenna-ak di tazwara, tesliɣ-agi, hedren-as-d ɣef Lmasiḥ, meɛna ur teẓri ara d acu d lmeɛna-s, est-ce que ilaq, amek ad tili deg yiseɣ yid-s, i wakken ad tehder yid-s, i wakken, annect-agi ur tessin ara, tɣil Lmasiḥ, ma d nnbi kan i d-yusan, akkagi kan, et puis voilà. Meɛna tuɣal waqila asmi tekcem ar winat-agi, ar tesdawit-agi, anda teɣra awal n Lmasiḥ, tuɣal quand même tefhem aṭas n lecɣal dinna. Aṭas n lecɣal i tefhem dinna, akken d-tenniḍ, yella wayagi. Akked diɣen, nettat, yemmut baba-s asmi tella d tamecṭuḥt, lakk baba-s i yella ar d amasiḥi, ur yessin ara amek ara tt-iḥemmel, s-yefka ara leḥmala i s-ilaqen, i yella ara d amedya, d l'exemple yelhan seg uxxam. Lakk diɣen tickal-itt akkagi ugrud, i yettwali ara baba-s d amedya yelhan, i yettwali ara baba-s d baba-s i t-iḥemmlen, d baba-s i yebɣan ad d-iqerreb ɣur-s, i yebɣan ad s-yehder. Lakk agrud diɣen, tella yiwen ucedhi ameqqran deg ugrud, yebɣa ad yehder, yebɣa ad d-yini yellan deg wul-is, yebɣa diɣen ad iḥulfu belli yettwaḥmel, ad iḥulfu belli yettwaqbel. Yella win i t-iqeblen, yella win i t-iḥemmlen. Akken yebɣu yexdem, ama yexdem ayen yelhan, ama yexdem ayen n diri, baba-s ad t-iḥemmel yal ass. I d-tufa ara akk annect-agi-ni si twacult-ik, si twacult-ines, ayen i yeqqel yuɛer-as aṭas. Ma yezmir ara ugrud akka ad yidentifier netta d baba-s, d baba-s i yellan akkagi, baba-s naturel. D lemtel, d amedya-ines. Ya, seg baba-s i yellan d agmawi, baba-s i yellan naturel, ma yezmir ara akka ad yidentifier yid-s, ad s-iɛer aṭas i wakken ad yidentifier d baba-tneɣ i yellan deg igenwan. Fani kuz nettat yuɛer-as i wakken ad teqbel akka Ṛebbi d baba-tneɣ. Nettat axaṭer i d-tufa ara baba-s i yellan naturel, iḥemmel-itt, ibedd ɣur-s, iqbel-itt akken kan i tella. Dɣa ma nwala, Bel après tuɣal temlal-d yiwen n urgaz akkenni, d aqeddac n Lmasiḥ. Yexdem-as aṭas n wayen yelhan, d akken iḥemmel-itt, mačči iḥemmel-itt parce que xaṭer nettat d taqcict tameẓyant, wagi d argaz d ameqqran, mačči d dans le sens-nni iḥemmel-itt tayri-nni gar uqcic d teqcict, mačči d annect-agi, mais yefka-yas leḥmala-nni n Lmasiḥ, axaṭer iḥemmel-itt am yelli-s. Iḥemmel-itt am yelli-s, iḥseb-itt d yelli-s, vraiment. Yella wayagi. Iḥseb-itt d yelli-s, asmi d-yusa dinna ɣer Taiwan, yemlal-d yid-s. Yeɛreḍ-itt-id. Yenna-as, yya-d, yya-d ar Marikan. Yya-d ar Marikan, ad teẓreḍ twacult-iw. Akk yenna-yas, nekkni dinna si Temrikt, Marikan, nqeddec, nekkni nqeddec d imdanen i d-yusan si Ccinwa, nettɛawan-iten, nexdem-asen akk ayen imi nezmer, i wakken ad ten-nɛawen. Yenna-yas, ya, ula nekkini ḥemmleɣ imdanen n Ccinwa. D tacinwat ula d nekkini. Ad neddu ɣer dinna, ad nruḥ i wakken ad qedceɣ. Truḥ-iyi dinna ar Temrikt, teqqim dinna, ẓer ma aseggas-nni acḥal akka i d-tenna, teqqim dinna d twacult-agi, tessen tawacult-agi akken i ilaq, twala amek ttidiren tudert-nsen. Lakk tawacult-agi d les missionnaires, ḥemmlen-tt, ḥemmlen-tt, qeblen-tt ar twacult-is, ar twacult-nsen, llin tiwwura n wexxam-nsen, lakk llin tiwwura n wul-nsen, skecmen-tt-id ar wul-nsen. Dɣa afellaḥ-nni teqqar-as a baba, yeqqel d baba-s, iḥemmel-itt am baba-s. Tɣerrem-d, ccɣel tɣerrem-d baba-s akken yemmuten, wagi yelɛeb, ma d-nini, yelɛeb le rôle n baba-s, ccɣel am akken, xaṭer yefka-yas aṭas leḥnana, yefka-yas aṭas, aṭas leḥmada, ṣafi, annect-agi iḥuz-itt s waṭas. Yah, yella wayagi. Mi ad twaliḍ kan acu ixeddem Ṛebbi si tudert n yemdanen, d ayen yessewhamen. Win i yesɛan ara baba-s, Illu ad s-d-yefk baba-s. Zi tazwara, Illu, netta i d baba-tneɣ ameqqran i yellan deg yigenwan, diɣen Illu diɣen yesseqdac ula d imdanen. Yesseqdac imdanen, ixuṣṣ akka umdan, ixuṣṣ-it baba-s, ad s-d-yefk baba-s. Win ixuṣṣ yemma-s, ad s-d-yefk Illu yemma-s. Yemma-s i yellan spirituelle, tfehmeḍ amek? Lakk diɣen, xas akken i yella lexṣaṣ-nni n leḥmala, lexṣaṣ-nni n uqbal, lexṣaṣ-nni i ilaq akk ad yesɛu umdan, akken ur yesɛi umdan i t-yesɛi ara, Illu yettak-d ttawit, amek amdan ara yesɛu ayen-ik. I wakken amdan ad yefreḥ, i wakken amdan ad yesɛu talwit deg wul-is, ad yeddu ɣer zdat. Lakk d imdanen i llan, neḥwaǧ akk win ara ɣ-iḥemmlen, neḥwaǧ akk win ara ɣ-iqeblen. S tidet. Dɣa ma nwala, Belle tuɣal tufa iman-is, tuɣal tennerna, tuɣal yekkes-as akk, ama d-tiniḍ, tmuḥeqranit tesɛa ɣef yiman-is, xaṭer ccɣel ma d-tiniḍ teḥqer iman-is parce que ur tesɛi ara baba-s, ur tesɛi, tekker-d tawacult-is am akken txuṣ, asmi d-tufa tawacult-agi di Marikan, ladɣa argaz-agi-nni tt-iɛawnen s waṭas, tuɣal terra-d confiance deg yiman-is, terra-d, tuɣal twala dakken, puisque iḥemmel-itt Umarikani-agi am yelli-s, ṣafi, ladɣa win yellan deg yigenwan, Illu yellan deg yigenwan, ṣafi, iḥemmel-itt akteṛ n wannect-agi. Dɣa yiwen ubrid, yenna-yas Umarikani-nni, baba-s-agi yeqqlen akka, yellan d Amarikani, yellan akka d aqeddac n Yillu. Yenna-yas a Belle, yenna-yas ḥemmleɣ-kem. Ama txedmeḍ ayen yelhan, ama txedmeḍ ayen n diri, mazal-iyi ḥemmleɣ-kem. Ma d amdan i yellan d baba-tneɣ, d amdan kan, amdan iḥemmel-aɣ, ama nxeddem ayen n diri, ama nxeddem ayen yelhan. I tecka ad d-tiniḍ baba-tneɣ i yellan deg yigenwan. Ṛebbi. Ṛebbi iḥemmel-aɣ. Ama nxeddem ayen yelhan, ama nxeddem ayen n diri. Xaṭer Ṛebbi-agi d leḥmala, yezmer ad yekreh. Seg le caractère-ines, akked la nature-ines, agama-ines, d tayri, netta i d tayri. Mačči yesɛa tayri, netta s lekmal-is d tayri d leḥmala. Ikreh ara Illu. Illu iḥemmel, iḥemmel arraw-is. Ama ixemmen ayen yelhan, ama xemmen ayen n diri. Daymi yeqqar wawal iqedsen, yenna-ak Ṛebbi, Illu ikreh ddnub, meɛna iḥemmel amednub. Iḥemmel imednuba, iḥemmel imekkaḍen. Axaṭer wid, ikreh ddnub, axaṭer Illu ur ɣ-d-yessawal ara i wakken ad nedneb, i wakken ad nexdem ayen n diri, xaṭer ma yenna-d Illu iḥemmel ddnub, ṣafi, xdem kan akken i k-yehwa, dayen, maɛlic, ṣafi kif kif, ama tumneḍ, ama ur tumineḍ ara, d yiwen n ubrid ara tawiḍ. Ameɛna Ṛebbi mačči d annect-agi i yebɣa. Yenna-ak, kerheɣ ddnub. Ṛebbi mi ara iwali ddnub, yettnuɣni, yettaǧǧa ara lḥal. Meɛna iḥemmel ddnub axaṭer yezmer ad t-id-isellek, yezmer ad s-yefk tazmert s us ara iɣleb ddnub-nni. Yella akk netta diɣen s ṛṛeḥma-ines. Yefka-d s ṛṛeḥma-ines, yefka-d ttawil yakan, yefka-d mmi-s Ɛisa, i wakken ad yemmet fell-aneɣ, uzzlen akk idammen-is fell-aneɣ. Imi uzzlen idammen-is, ixelleṣ akk ɣef ddnubat-nneɣ, ixelleṣ akk ɣef wayen akken akk n diri i nexdem si tudert-nneɣ. Tura, Illu isemmeḥ-aɣ, nezmer ad nesɛu la relation d Yillu, nezmer ad s-nehḍer, ad ɣ-d-yehḍer, ad t-nḥemmel, nezmer ad nekcem seg wass-a, ad nekcem seg la relation-agi-ni, seg la relation-agi i yebnan s leḥmala, i yebnan s tidet, i yebnan s wayen yelhan, nekni d Yillu. Lakk diɣen ad tmuqleḍ tura, ma twaliḍ akkagi amdan, ad s-tiniḍ akkagi, iḥemmel-ik Yillu ama telhiḍ ama diri-k. Yettamen ara. Ayɣer i yezmer ad yesfels umdan ɣef wayagi? Nekni ami d-nekker, nekker-d seg yidles-nneɣ, si la culture-nneɣ, neɣ si la société, si tmetti anda i d-yekker umdan, ma txeddmeḍ ayen yelhan, imdanen ad k-ḥemmlen. Tidet. Ma txeddmeḍ ayen n diri? Ad k-kerhen, évidemment. Ad k-kerhen yimdanen. Yella aṭas n yimdanen, axaṭer ɣilen Illu-agi-ni, ɣilen d amdan. Amdan i yellan faible, am kečč, am nekkini. S tidet, axaṭer dagi ilaq, Samir, ilaq ad d-nessefhem yiwet n lḥaǧa, axaṭer mačči Ṛebbi yebɣa ad nexdem ayen n diri, axaṭer ma d-nini, axaṭer Ṛebbi iḥemmel-ik ama txedmeḍ ayen yelhan, ama txedmeḍ ayen n diri, xaṭi, d ṣṣeḥ iḥemmel-ik. Iḥemmel-ik. Iḥemmel-ik, meɛna tella yiwet n lḥaǧa, Ṛebbi yebɣa ad txedmeḍ ayen yelhan. Yella wayagi. Axaṭer yenna-yak Ṛebbi, yenna-d heggaɣ-awen-d ayen lɛali ad txedmem. Donc, bac ad tetbeɛeḍ. Ur d-yenni ara heggaɣ-awen-d ayen n diri wakken ad txedmeḍ. Yella wayagi. Netta tura, ma tmuqleḍ tura les plans, neɣ les projets i yesɛa Ṛebbi ɣef tudert-nneɣ, yenna-d les projets, isenfaren, s teqbaylit, kunwi. Isenfaren i sɛiɣ ɣef tudert-nwen, d isenfaren yelhan. Yelhan. Mačči d isenfaren n diri. N diri. D isenfaren ara wen-yefken asirem akked yimal. Ma yufa-d umdan ixeddem ayen n diri, ilaq ad iẓer i yella ara seg lebɣi Ṛebbi. Mačči d winna i d asenfar, i d le projet, neɣ i d le plan, i d aɣawas i yesɛa Yillu ɣef tudert-ines. Imi d-nhedder akkagi, Illu d tayri i yella, ur yezmir ara ad yekreh. Ama yexdem umdan ayen yelhan, ama yexdem ayen n diri. Akken nniɣ, Illu yebɣa imdanen ad xedmen ayen n diri. Lakk ticki umdan yexdem ayen n diri, ayen i k-yesnuɣnuy Yillu, yettawi-d aṭas n leḥzen ar wul n Yillu. Kečč am kečč, ticki tesɛiḍ akkagi mmi-k ad ixeddem ayen n diri. Amek ara tḥulfuḍ akken telliḍ d ababat? Tḥusseḍ iman-ik tḥezneḍ, tḥusseḍ iman-ik, ma d-nniḍ, iṣubb-ak di lqima. Twalaḍ. Am akken ur tettqadareḍ ara. Mačči kan akken, mais d ṣṣeḥ ur tettqadareḍ ara. Tettqadareḍ ara, akked daɣen xaṭer kif kif ar Yillu, d yiwet, yiwen diɣen. D yiwen. Ma txeddmeḍ ayen n diri, c'est que ur tettqadareḍ ara Illu, safi ur s-tefkiḍ ara lqima ayen i d-iqqar. Ida xas akken, mačči d ayagi kan akken walaɣ, diɣen, ayen-ik, cka twaliḍ mmi-k yergwi tudert-is. Yergwi tudert-is. Tudert-is, d ṣṣeḥ. Kečč ayen-ik yettɣiḍ lḥal. Ayen-ik ad isnuɣnu ul-ik, ad k-isnuɣnu, ad k-isseḥzen. S tidet. Axaṭer tḥemmleḍ mmi-k-nni. Tebɣiḍ ad s-tesbuddeḍ s ayen yelhan. Tebɣiḍ ad yeddu ɣer zdat si tudert-ines. Ihi Illu akken-ik, netta d leḥmala. Iḥemmel-aɣ. S tidet. Ɣef waya i yebɣa ad d-yerr akk widak i yeffɣen deg ubrid, yebɣa ad d-yerr ar ubrid-is. I yebɣa ara ad rwin tudert-nsen. Yebɣa arraw-is ad idiren tudert tameɣlalt, une vie éternelle. Yebɣa arraw-is ad idiren tudert yeččuren d tayri, tudert n talwit, la paix. Ad sɛun talwit seg wulawen-nsen, ad yeččur wulawen-nsen d tayri, ad yeččur wulawen-nsen d ayen yelhan, i wakken ad ddun ar zdat, i wakken ad sɛun assaɣ yelhan d yimdanen-agi, nutni d Yillu, netta d Ṛebbi, lakk ad sɛun assaɣ yelhan d yimdanen nniḍen. Tidet. Daymi Belle tuɣal tumen d akken Illu d netta i d baba-s, xaṭer xas akken ad texdem, xas akken iqbel-itt akken tella. Voilà, bac akken d-nini ayen ilaqen kan, xaṭer Illu iqbel-itt akken tella. Tmeẓẓi neɣ tmeqqer neɣ ma d-nniḍ txuṣ aṭas n lecɣal, ameɛna Illu iqbel-itt akken tella, iḥemmel-itt akken tella. Safi daymi s-yenna Umarikani-nni, yenna-yas nekkini ḥemmleɣ-kem daɣen. Xaṭer dinna d Ṛebbi i t-innalen, innul-it deg wul-is, yenna-yas nekkini ccɣel ḥemmleɣ-kem akken telliḍ, mačči axaṭer telhiḍ, xaṭer ulac wi yelhan, en réalité. Xaṭer s tidet ulac wi yelhan. Anwa yellan yelha, wi yellan parfait, ulac, wi yellan yeṣfa, neɣ ulac. Kan maqleɣ kan ar tudert-inu, ila kan dina kan tidet. A Karim, ula nekk xuṣṣeɣ. Zemreɣ ad k-d-iniɣ parfait lliɣ, nxuṣṣ akk imdanen akk i nella. Lakin diɣen, acu, Illu-agi, seg lkarakter-ines, lakin la nature-ines, d leḥmala i yella. Iḥemmel. D acu i d-yettarran amdan ar ubrid lhan? Lkerh i d-yettarran amdan ar ubrid yelhan? Non. Mačči d lkerh. Xaṭi. D leḥmala n Yillu. D ṛṛeḥma-ines, la grâce-ines. I d-yettarran amdan ar ubrid yelhan. Di wali, nesla-d aṭas n tniga, les témoignages n yilmeẓyen i d-yusan seg waṭas n tmura. Acu i d-yerran ar ubrid? Leḥmala-nni n Yillu. Leḥmala. D ṛṛeḥma-nni-ines, d tidet-nni-ines. Lakk Illu, ilaq ad nẓer Illu d leḥmala, akka d nnas i tazwara. Ur nezmir ad nerr yiwen ar ubrid s ddreɛ neɣ s wayen nniḍen. Neɣ s D Lmasiḥ yeččur d leḥmala, iḥemmel imdanen, yenna-yak, Ṛebbi iḥemmel ddunit, armi d-iceyyeɛ mmi-s Lmasiḥ ad yemmet fell-as. Ad yemmet ɣef win kra n win ay yamnen yis, ad iruḥ ad yesɛu tudert tamaɣlalt. Yella wayagi. Tudert n lebda. Ya. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi, nebɣa kan ad wen-nini ay atmaten, tiyessetmatin, Illu, Baba-tneɣ i yellan deg yigenwan, iḥemmel-iken. Akken i iḥemmel akk imdanen i yellan deg umaḍal-agi-ni, d netta d leḥmala, s yiman-is d leḥmala. D Illu yelhan, d Illu i ɣ-ittmennin ayen yelhan. Nessaram-awen akk ayen yelhan ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen, nessaram-awen ur tesɛeddam tiswiɛin yelhan yid-neɣ, d akken ayen i d-newwi, ayen i d-nehḍer, d ayen yellan di lfayda-nwen. Ad wen-d-nini ar tikkelt nniḍen, qqimet di lehna d lxir.